Tus nuav yog Tus nuav yog tus thib plaub na. Hnub no peb tau tua tau cov npua teb lab nkaus xwb no. Ub, mej txawj tua kawg yom, tab tom tua tau cov nyuag tsij nyav tab tom sib tsij raug tsheb kawg yom. Yog lus no kuv tau hais tab sis txiam tsis lus no kuv. Peb qhov policy ces leej twg tua leej twg cab, leej twg tua tau tus luj tus miv twg cab twg na, peb qhov policy na. Yog yus me yus txhob tua tus loj lawm pem. That's okay, that's okay. Yog tam no cab yam no tuag ua ntej, yam no cab yam no tuag qaab rau qhov ob tug ob yawg tua lab, yog ob yawg tua raug cab ces puab hu tas no help na.